Reoù labour. Bon ya, bon, Se zo gwir même ou pas? même chez an endroz, mais même sklep kontrol la, la bep duanoc'h vez an afern, ha war an mont an afern. Ha war an eurioù labour, quoi. On Ya. ped evit mont d'an overn. Ya, ya, ya. Bon, mo Se oa evit lak de katekizañ un tammig anezho pe oant re ru pe n'o doa ket c'hoant mont d'an overn pe petra? Ah ben, il a mat skaer oa ru, hein. Ru mat, tiens. Rummad. Ha penaos, penaos displeg oa ur parrez kreiz, kreiz ar maez, war ar maez, a oa ken ru ha se? Ben oui, enfin, bon, ster doare kompren dra, ya. Met peseurt bet oa a-lec'h brezel deus tu, me ar Skaer oa, oa an ru. Ha neuze, bon, ster doare lâr, Bon, an dud n'en ket kalz diskadur se. Yeah. Et donc, ben vez an dramner e mat, e yeet gaou muioc'h. Ha muioc'h lâret eo eo, ma tient gobin, ma zo an renk en-dro, ma zo an renk en-dro. Mo ça se duet la, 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 bon, Villarman, an Elexino, vez a gweb ba Kaskadeg. Ah ya, kement-se. Ah ya. Neus, met en un tu all, Kaskadeg, ar patron oa tud-dezho. Ya. Enfin, de me soñj, hein. Ya, bon, ya. Ah, tout, tout er re oa, er re oa mesto, mesto oa da tud-dezho, hein. Ya, pa weler Skaer penaos gant ar skol Marie Curie e bloavezhioù hanter-kant oa unan deus ar skolioù gwellañ ba Penn-ar-Bed, salioù sporchoù, pep tra benn ar fin a ziskoueze ur c'hêr leun a startijenn hag a oa tu kleiz. Hag drol eo e-kreiz ar mechoù quoi, gwelet Ya, ya, mais gwelet bon, lec'h Mosse. Mais là, la, la, ma nevez neus gwet ba Kaskaret, c'est que bon, tout rezebet rezebet ba, ba penn da, da barzh, oa tout da même sartu. Un part, a l'air oa bet chañch, oa bet, oa bet proportionnel, mais qui était qui était vit votet listen tout tout diaes-tre quoi. Donc ne chirif sa sa mod dar oa ba tu kleiz o hir-tre. Bon, c'est bien. Bon, un ti skoul sen hez bet zaet tamm egal er brezel, oa un ti skoul solid, Ah ya. gwech ha mein, un dra a zerc'h o pell c'hoazh. Ha un skoul bras, vel un dra zo bet gwet wi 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 skaer ha tromereus na 6 000, 6 000 den, dra zo gwet, evit digemer kalz digwall. Met pezh zo digouezet là, bon, skaer eus skol tud, ha bremañ Betek skol... 8 000, 8 000 a dud zo bet ba Skaer. Ya, 8 000, ya. Ha bremañ ma 5 000, quoi. 5 000, ya. 5 Ya, ya. Donc, donc bremañ skol zo re vras evit... Bah, enfin, re vras. L'Anjou vez implij tav. Bet ur plas kemer ar c'hlas wi rummad tud, daou glas wi rummad. Ya, ar re gwall mat. Ma zo l'Anjou vez ket zo en ket plas lag un taol tud barzh. Mos mos an bet.